Bueno, esta es una 2018, una Ford Escape con el motor 2.5. Creo que hay unas del 2.0 también. Estas andan en el año... No, hombre, yo creo que desde el 2011 hasta el 2018 en este modelo, creo. Esta es una 2018, ¿verdad? Entonces el cliente llegó con el problema de que pues supuestamente cuando le aceleraba se escuchaba como un... Entonces muchas personas lo pueden confundir, especialmente cuando uno va iniciando, ¿verdad? En esto de la mecánica. Y uno le cambia, digamos, que el valero. Claro, las personas que no le hacen un diagnóstico apropiado, pero hay personas que pues que no, que es el valero, que es el amortiguador, que es el buje de la tijera de abajo, ¿verdad? Y todo eso. Pero el problema reside en este soporte. Yo tenía una picadita, este, en este lado, ¿verdad? Yo nomás lo terminé por quitar. ¿Qué es este? Pero pues miren, ya no tiene ni aceite. Y este es un soporte hidráulico. Y ahí tenían las manchas, miren. Ahí están, en la línea esa de refrigerante para el aire acondicionado. Y ya estaba lavado, o sea, no es reciente. El problema de este cliente ya lo traía así ya de un par de meses. Ya ven que luego dicen, no, apenas escuché el ruidito. Entonces, por experiencia, señores, los modelos anteriores, creo que por ahí en el 2014, hay que quitar más partes de aquí, no me recuerdo bien, pero está más difícil. Hasta la batería, creo que en el otro hay que quitar esto para poder llegar a la batería. Pero en este, no, incluso estos, los limpiaparabrisas, quitarlos de aquí y todo para en vez de poder trabajar en el carro ya en cosas que están hacia allá adentro, ¿verdad? Pero para quitarlo pues está sencillito, por eso ni guardé el proceso, no lo grabé. Nada más hay que desconectarlo de aquí. Yo le puse WD-40 en la orejita de por aquí para que deslice para arriba. Igual tiene otra y agarrarlo firmemente para que no se vaya a quebrar o algo. Igual esta manguerita hay que deshacerla de aquí y también de aquí y hacerlo ya después. Se pone por aquí descansando más o menos por donde está ese soporte y ya pues ya saben, muchachos, por acá abajo se le mete el gato con un pedacito de madera abajo de la tina del motor para no romper nada, ya que pues es aluminio, ¿verdad? Y ahí descansa todo este motorzazo. No le vayan a meter el directo. Así que ya saben, si escuchan un ruido, no se confundan. Si fuera valero o si fuera la flecha, es un ruido constante, ¿entiendes? Pero en nada más cuando se le acelera y en el torque, porque debería de estar amortiguando y absorbiendo el golpe hidráulicamente este motor. Pero ya con los años pues no se dice que es mal, ¿cómo se dice? Diseño ni nada, sino que pues ya el tiempo todo falla y es bueno para todos, ¿no? Ahora sí que se dañan las partes, gana el de las partes, ganamos nosotros y el cliente pues también gana de alguna manera, porque pues al nosotros cambiar esa parte revisamos fugas, no sé, alguna cosa que no le pueda recomendar al cliente. En este carro pues no hay que hacerle mucho, el carro no tiene muchas millas, como le digo es 7 años viejo, del 2018, y la señora pues no maneja mucho. Así que ya saben, no confundan los ruidos, es muy importante. Ruidos constantes y hay que revisar flechas, suspensión, valeros, incluso no sé de la transmisión o algo, ¿verdad? Pero en ruidos donde se acelera nada más en el acelero, en veces puede que sean los soportes, digo, los amortiguadores o algo. Ah, ya me acordé. ¿Por qué se quita esto, todo esto y esto? Para poder quitar los amortiguadores que están por allá abajo directos. Si no, no. Hay que quitar todo eso. Ahí están los tornillos abajo.
Sí, todos son igual, la misma cosa. A veces involucra un poquito más de labor, pero igual es bueno para nosotros. Un episodio más de GT Suspension aquí en Dallas, Texas.